Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Nelaaɗo maaki, kala mo Alla faalanaa moƴƴere, Allaahu on faaminay mo e diina kan. Haray hiɗen mari ɗoo programme juutuɗo, programme labaaɗo, inchallah. Ɓee ɗon gasa alaa ɗoo, tanƴinaaki no ɗoo mo anndaa fii maɓɓe. Gasa hara ko yeeso ngon, jamaa ko majjaa, kono hara innde nden, tanƴini fow haray no geli, ɗum ko Docteur Muhammadu Wuuri. Allah subhanahu wa ta'ala okki ɓe doctorat honto ka diina makko, ka faamu. E wi'inaade kala mo Allah faalanaa moƴƴere, o faaminay mo diina kan. Kamɓe non Allah okki ɓe doctorat ka moƴƴere. Ay ko Allah wi'i, Nelaaɗo maaki faqihu, doctorat maɓɓe on ka fiqhu. Ko ɗon Allah subhanahu wa ta'ala okki ɓe doctorat. Donc, haray ɗen mari ɓe ɗoo, inchallah, ɓe wonde e maɓɓe ɗoo, ɓe wannay en yewtere ko yowondiri e fii leƴƴi, leƴƴi. Yewta en fii leƴƴi, leƴƴi. Maanaa, nafooreeji e lorraaji ko woni e nder mum, inchallah, kamɓe ɓe yewta en, ɓe ɓanginna en ɗum ɗon, inchallah. Naam, si feƴƴii ɗon kadi, e ko ɓen ɗon yewti kon, haray ɗen mari lande. Landoɗen ɓe sabu, si Allah neeminiima argol jooɗoɗa e ɓee ɗoo, naa tuma kala heɓataa on sens, haray eto, maanaa wurta majjere maa nde wonduɗaa e mum nden. Haray miɗo nodda Cheikh Idrissa Balde, ɓe jannga Qur'aana, inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Barakallahu fiik. Tori Allah subhanahu wa ta'ala yo njoddi muɗum aljanna. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ Ko honɗum tanƴiniɗen njoddi oo ɗoo, si tawii wonii yumma makko e ben makko hippoyaama yawmal qiyamati naagewal kaŋŋe? Sabu darnagol ndee ɗoo Qur'aanaare teddunde wakkiloo fii mayre, haa tawata hannde enen ɗoo fow ka moftiɗen ɗoo, Qur'aana ɓe janngata ɓe heɓinɗina. Tanƴiniɗen njoddi makko kanko, yumma makko e ben makko no foda naagewal kaŋŋe yawmal qiyama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الخلق لعبادته ولم يتركهم هملا، بل بعث إليهم رسولا نبيا بشيرا ونذيرا وداعيا إليه وسراجا منيرا، محمد بن عبد الله، فتح الله به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، أقام به على الخلق حجة وأنار به المحجة وكشف به الغمة. صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة، أصحاب الفضيلة، العلماء، المشايخ، الأئمة، السادة والقادة، أيها الجمع الكريم في هذه الأمسية المباركة وهذا المكان، وفي هذا المكان الطيب، وأمام هذه الوجوه النيرة التي اجتمعت لإعلاء كلمة الله، وكلها شوق إلى معرفة دينها. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في بادئة البدء، إني أقدم الشكر الجزيل إلى هؤلاء الفتية الذين اختاروا منهج الإسلام منهج حياة، واختاروا الاجتهاد والمكابدة والعمل في حقل الدعوة وفي الميدان الإسلامي. إني أشكرهم وأعترف لهم بهذا الجميل، وكذلك المشايخ الذين يساندونهم ويسهلون لهم كل صعاب، ومن ورائهم من رجال الأعمال وفاعلي الخير، فجزى الله كلهم خيرا وثبتنا وإياهم على طريق الهدى، وجمعنا وإياهم على الدين القويم وعلى المنهج السوي وعلى العقيدة الصحيحة. وأسأله جل في علاه الذي جمعنا على طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. هذا الموضوع الذي أشاروا إليه موضوع مهم جدا، وينبغي أن يتدارس وأن ينبه الناس عليه، لأن العنصرية والقبلية ودعوى الجاهلية قد انتشرت وعمت وطمت وتشرقت وتغربت وتغلغل في كل الأدغال وفي كل المجتمعات وفي كل الشعوب. إنها داء، أو إنها داء من كان قبلنا فقد دب إلينا. وقد حذرنا منه رسولنا صلى الله عليه وسلم ونبه على آثاره السلبية. نسأل الله أن يقينا من هذا الداء الوبيل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni laaɓi handi e yetteede. Taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o tertoraali en nii tun. Bal, o tagiri en ko fii yo en rew mo. Ɓay non haray en waawataa anndude no rewiren mo, si wonaa o immin goɗɗo e men, ɓay naa en yewtida en enen e makko, o immini e meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo, weltinoowo, rerɗinoowo, jertinoowo, noddayɗo faade e ka diina ɗoo, hollayɗo laawol peewal, laawol kisal, laawol daɗal, laawol malal. Allah waɗi mo sabu ɓerɗe udditi. Allah waɗi mo sabu ngaynguuji wonnooɗi hakkunde jamaaji buy, ngaynguuji ɗin iwi laaɓi pos. Lonti giggol e yiɗindiral e yurmondiral e wallondiral. Allah ɲinni hujja mun on e hoore tagoore nden sabu nelgol oo nulaaɗo ɗoo. Hannde kadi hay gooto alaa ka lamitora, o inna, "Ma ja'ana min bashirin wala nadhir." Menen men heɓaano hay gooto ko yeetoo men, men anndaano ko ɗum haynoo men feewa. O itti hujja on few, o taƴi hujja e tagoore makko nden, tawi ɓe alaa hande kadi ka ɓe hujjinora wonande saliiɗo. Alla waɗii mo sabu kanko Nelaaɗo haa laawol peewal ngal ɓangi. O acci en e laawol feewungol, hentiingol, jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol on no fota hentaade. Ko selata ngol ɗon laawol accita ngol woo, ko mo Alla muuyanaali moƴƴere, Alla taw harnaa e ɓen tawaɗen. En torike Alla yo Alla juulu e o Nelaaɗo meɗen, yo juulu e sahaaba ɓen fow, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, watti batteeji maɓɓe ɗin, Alla taw hara kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Almaamiiɓe, karamokooɓe, taalibaaɓe, sukaaɓe, sonnaaɓe, musiɓɓe julɓe ɓe Alla tawni ɗoo, haray on accay hakke ko welo welo molanaaɗo wonande yiɗɗo sifa ɗun ɗoo, tawdegol e oo jamaa ɗoo, tawa ko fii yewtugol fii ka diina men ɗoo. En yetti Alla moƴƴi. Haray miɗo jarna weltanooɓe sukaaɓe meɗen ndee mojobere ɗoo, ɓe anndutugol sifa ɗee ɗoo pehe, ɓe tawata Alla wurtiiɓe, kamɓe ɓe suɓike kurkanagol ka diina. Ɓe suɓike peewal, ɓe accii majjere. Ɓe suɓike soobee, ɓe accii puyndan e samakala, e welii e fotii. Yo Alla tabintin ɓe, Alla ɓeydan ɓe doole, Alla ɓeydan ɓe feere, Alla waɗu ɓe lontotooɓe janngo lonto ɓurɗo moƴƴude. Ɓe jaaraama, ɓe weltanaama. Ɓe weltanike ɓee karamokooɓe wonɓe ɗoo, Ustaaz Cheikh Aboubakr Marela Bari, e Ustaaz Alpha Amadou Balde, e Ustaaz Abdullahi Diallo, mi haynino ɓe ɗoo, kono mi yiitaaki ɓe jooni, e karamokooɓe wonɓe ɗoo fow, sabu hiɓe ndaygini ɗoo. Ɗoo, ndee nokkuure ka ɓe woni ɗoo, wontii nokkuure ganndal, nokkuure noddirde, nokkuure piireteeɗe misal fii janngugol deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, e yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Ɓe jaaraama, torki Alla yo Allaahu ɓeydan ɓe cellal ngal, pooɗa balɗe maɓɓe ɗe, moƴƴina battane men enen e maɓɓe en fow. Haray mi weltanoo ɓe almaamiiɓe e mawɓe fewjooɓe e nokkuure nden ɗoo, sabu newnugol maɓɓe sowno woo sowno sifa ɗee tummbondire waɗee ɗoo. Ɓay si tawiino wonaa kamɓe newnunoo ɓee sukaaɓe, hay si ɓe waɗayno goɗɗun, kono naa ɗoo ɓe waɗayno ko nokku goo. Danna fanɗaa e hoore baraku muuɗum. Tabalde nden no waawi wiide naa ɗoo, naa ɗoo de, ko nde waawata wiide ko naa ɗoo, naa ɗoo, kono naa ɗoo, naa ɗoo, hinde waawi ɗum few. Haray ɓe newnugol sifa ɗee tummbondire, ɗee no waɗa ɗoo sowno woo. Ɗen ari no woodi e juulirɗe goo, hara sukaaɓe ɓen no faalaa waɗde activitéeji moƴƴi, kono hara newaaki. Imma hara ko ɓe yanngo ɓe jeeja haa wonde heɓo wonde salee few. Enen ka men gaa on ɗuuɗaa, kono no woodi nokkeeli goo, meɗen anndi ko woni e feƴƴude kon. Haray hiɗen jarni ɓe, eɗen weltanii ɓe, eɗen du'anii ɓe, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fooɗu balɗe maɓɓe ɗen, yo Allah moƴƴin battane maɓɓe ɗen, yo Allah waɗu baraaji ko heɓotoo e ɗee tummbondire ɗoo, hara geɓal maɓɓe ngal no mawni e muuɗum. En weltanike ardinaaɓe ɓen kadi ɗoo ka dawla e ka liigiji ɗin ɗoo fow, e halfinaaɓe zone on ɗoo, kañum e halfinaaɓe ɓen ka administration, e newnugol sifa ɗee tummbondire waɗa hara ɓe sonjaali. Ka haqiiqa, e administration on ɓe ɓittinaa yimɓe ɓen fii diina kan. Laamu ngun sonjaa yimɓe fii diina kan. No woodi e leyɗe goo ka tawata hay si a faalaama waɗde, kono tawa newaaki. Ko ɓe ɗaɓɓa autorisationji, ko ɓe yiida e ɓee ɗoo, ko ɓe yiida e ɓee ɗoo, ko ɓe tefe annde ko honɗum wonno e gerto, ko honɗum wowloton, ko honno woni homɓe, ko homɓe woni yeeso mon, ko homɓe woni ɓaawo mon. Ɗon non kadi ko yettude Allah. Ɗee ɗe buy no jarribaa ɗin jarrabuyeeji. Haray moƴƴere wonaa yo dulle. Beru woo ko on tigi neɗɗo ko waɗi ko moƴƴi kon yo annditane nden moƴƴere ɗon nde qirritee, nde jaɓee. Ellaaji makko ɗin non o yeetee, o yeetee ɗi kadi, o yeetoo o acca ɗi kanko kadi. Naam, haray ɓen non kadi ɓe jarna, ɓe weltana. En tori Allah yo Allah ɓeydan en ɓuttu e leydi men ndin. Yo Allah o yiitindin ɓerɗe ɓiɓɓe ndii leydi ɗoo, yiitinna ɓerɗe julɓe ɓen fow e hoore goonga. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, ka gereeji ɗin woni e waɗde ton, yo Allah ɗannin gereeji ɗin. Luttuɓe e mum ɓen, yo Allah yaafo ɓe. Barmuɓe e mum ɓen, yo Allahu ndikkin ɓe. Tampuɓe e mum ɓen, yo Allah ittan ɓe tampere nden. Haray nde toɓɓere nde ɓe maaki ɗoo yo en yewtu, fii o leƴƴi leƴƴiyaagal, ko toɓɓere haanaande yewteede fewndo ɗoo. O waɗi ko nawnaare nde tawata jamaaji ɗuuɗuɗi hannde e hoore leydi ndin ɗoo no wondi e nawnaare nden. Inde tampini nokkeeli buy. Jamaaji ɗin no jogii sonjaa e tampere e albala'uuji, ko nde nawnaare ɗoo fooɗani ɓe. Wiyetee kon alqabaliya awil unsuriya, jinngaamu, jinngugol. Taban neɗɗo ko heewi kon, o waawataa wonde muhaayid 100%. Neɗɗo waawaa wonde tawa o jinnganaa hay huunde, kanko himo ɗoo tun. O tawtaa ɗaa, o tawtaa ɗaa. Himo ka hakkunde, ka milieu, ɗum waawaa wonde. Hay si ko hakkunde makko e ɓeynguure makko nden, tawa no woodi ton ka ɓernde makko nden ɓuri ooñorde. Itti e sikke non hakkunde jamaaji ɗin, ko waɗi awaamilu tafriqi kadi no woodi. Won awaamilul wihda no woodi, kono awaamilu tafriq kadi no woodi. Sabu awaamilul wihda hakkunde julɓe ɓen, ko ɗin ɓuri jogaade doole, ko ɗin ɓuri ɗuuɗude si tawii ɗi gollitiraama, si ɗi utilisaama. Anndi huunde ko nde ɗuuɗi woo, ko nde ɗuuɗi, si nde gollitiraaka, nafoore alaa e mayre. So a ƴetti ɗo telefonji 10 a wallini ɗo yeeso ma, a waɗaali piis hay gooto e majji, a chargeali ɗi, tawi fof ko ɗi vide. Ko ɗi ɗuuɗi ko fof nafataa ma e huunde. Hiɗi ɗuuɗi kono a naftora, a waɗaali fii yo ɗi naftor, yo ya naftor ɗi, yo ɗi nafe, ɗi nafataa ma. Idan, haray nde toɓɓere ɗoo ko wi'etee kon al unsuriya awil qabaliya, leƴƴi leƴƴiyaagal. Allah subhanahu wa ta'ala o tagi en, o waɗi en leƴƴi leƴƴi. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتتفرقوا، لتتحاسدوا، لتتدابروا وتناجشوا، لتتعارفوا. ثم يأتي المعيار الشرعي: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Allah wi'i, no wi'ee Allah daali, no wi'ee Allah wi'i. No woodi wi'ɓe wi'ataake Allah daali, wo kamɓe soosooɓe ɓen si ɓe innii daali, ko tagi. Awa menen fulɓe si men innii daali, haray ko wi'i. فلكل مقصوده. الألفاظ قد تكون واحدة في النطق، لكن لكل قبيلة ما يفسر هذا اللفظ. Arabu no inna tanaamu. Soso no inna tanaamu. Yalli tanaamu Arabu on ko tanaamu soso ɓen. Ya anta tanaamu. Cheikh Alpha Amar, tanaamu. Aywa, taban, tanaamu. Idan Allah daali, ko onon yo yimɓe, men tagii on immorde hakkunde gorko e sonnaajo. Men waɗi on leƴƴi leƴƴi e qabiilaaji qabiilaaji, fii yo on anndondir, fii yo mo ɓe anndu ko hombo woni musidal muuɗum, ko hombo woni mawɓe muuɗum, ko homɓe woni enɗan mun ɗan. Lislaamu no qirriti yo neɗɗo on yo anndu enɗan makko ɗan. Ko ɗum wasi Allah o fewtini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam khitaab, "وأنذر عشيرتك الأقربين." عشيرتك. Waajo, jertin, rentin, rerɗin gorol maa ɓurɓe ɓattaade ɓen taho. Ashira, gorol. Ko ɗum waɗi, Lislaamu waɗi mas'uuliyaaji goo ko e hoore gorol on tigi ngol fawi. Si tawii qirritanooke wonde gorol no woodi, wi'atanooke yo gorol ngol waɗan on tigi huunde kaari. Diya, mo warii goɗɗo e hoore kawral, hara o tewaaki few, o warii mo e hoore kawral, himo haani ittugol diya si tawii waranaaɓe ɓen ɓe muññaaki. Diya on no ɗuuɗi. Diya gorko julɗo fewndo ɗoo ka men ɗoo no yoni 1 milliard telen 360 millions. Hombo ittata ɗi? Wonaa kanko warɗo on few. Ko gorol makko ngol al aqila. Idan gorol no woodi. Enɗan, Lislaamu no yamiri yaa jokku enɗan. Homɓe woni enɗan maa? Ko ɓattondiraaɓe maa ɓen ka jibinegol. Imma ko jibinɓe ma, maa ko ɓe jibinɗaa, maa ko ɓe hawtuɗaa jibinɓe, maa ko jibinɓe ma ɓen ɓe hawti jibinɓe, ila akhiri. Naam, Alla no waɗiri yimɓe ɓen non, composiri yimɓe ɓen non, nanda e no o waɗiri malaa'ikaaɓe ɓen non. Malaa'ikaaɓe ɓen, hay huunde relation alaa hakkunde maɓɓe fii woodegol ngol. Mo bee Alla woodin ɗum feere. Alaa wonɗo sabu haa goɗɗo wooda. Alaa ton marɗo baaba, wonaa ɓiɗɗo, wonaa koto, wonaa miñan, wonaa bappa, wonaa kaawu, wonaa yaaya. Kono enen ɓiɓɓe Adama ɓen wonaa non. Al-mujtama yatakawwanu min usra. Wa hadhihi al-usra, an-nawatu min al-usra, al-dhakar wal-untha. Thumma tatawassa al-usra wa tatafarra ila afkhadh wa ila ashira wa ila qabila. No anndaa jamaa ko ɓe ɗuuɗi woo. Si tawii yiltitaama ko honto ɓe iwi, taway ko ɓeynguure, ɓeynguure, ko famille, famille, ko musidal, musidal. Ɓeynguure nden ko honto fuɗɗi? Ko hakkunde gorko on e sonnaajo makko on. Ko ɗon woni fuɗɗoode nden tawa, ɗon woni awdi ndin. Yaha non ɓiɓɓe heɓoo, yaha taaniraaɓe heɓoo, tantiraaɓe heɓoo, ɓe ƴettiroya yaara to, ɓe ƴetta yaara to, yaaja non, yaaja non. Naam, al-Islam la yunkir hadha al-intisab. Walakin al-Islam yunkiru al-intisar li hadha al-intisabi bi mujibin salbi aw bi sababin salbi. L'Islam haɗa ngol askintinnagol, ko menen woni dayeeɓe ɓen, ko menen woni nduyeeɓe ɓen, ko menen woni fulɓe ɓen, ko menen woni maninkaaɓe ɓen, ko menen woni soosooɓe ɓen, ko menen woni ɓee ɗoo. Islam salaaki ɗum. No jaɓi. No woodi goɗɗi goo, no wi'irɗen non, ko leñol, ko musidal maa ngal waɗante. No woodi goɗɗum goo kadi, ko heɓata tawa ko musidal maa ngal waɗanta. Ndondi ndin, si neɗɗo maayi, mo acci jawdi, ko musidal makko ngal senta jawdi makko ndin. Janano immataako to o ara. O rona, sinaa hara ko ƴettere woni hakkunde maɓɓe, maa hara ko rinɗingo woni hakkunde maɓɓe. Ko honno Lislaamu woni jaɓaa qirritaaki few? Ko ɗi albala'uuji wooduɗi fewndo ɗoo. Jingangol ngol askintinnagol ɗoo, hara naa e hoore goonga. Jingangol siɗɗo muuɗum, ɓay tun ko ɓe siɓɓe. Ɓay kaari ko e amen jeyaa. Sifa ko ya wi'no kon, sha'ir on, "Wa ma ana illa min Khuzaymata in ghawat ghawaytu, wa in turshad Khuzaymatu urshadi." O wi'i, min ko e ngol leñol an min mi jeyaa. Min mi wonaa sinaa ka leñol an ɗoo tun. Si leñol ngol tooñi bewi, hara min kadi miɗo ton. Mi tawda e ɓe. Si tawii ɓe hawrondirii kadi e ko ɗaɓɓaa kon, hara ɗon kadi meɗen ɗon. En tout cas, ko miɗo tumbi ka tere maɓɓe. Ka ɓe naɓiri woo, ko ɗon mi woni e yaarude. Naa non dey. Ɗen anndi no jeyaa e ko wanno haa Ibuliisa o halkaa, o woɗɗintinnaa yurmeende Alla, o pottinaa e denndanangal moƴƴere e yurmeende e teddungal, mawnintinnagol jinngana hoore mun, menen, min. Ko honɗun o wi'i? Ɓaawo Alla wi'i, "وقلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال ما منعك أن تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين." أي خلقتني من نار وخلقته من طين. Ɓay Alla yamirii malaa'ikaaɓe ɓen, no e maɓɓe, no wondi e maɓɓe ɗon Ibliis. Yalli ko e malaa'ika o jeyaa, kaa ko e tagudi wondi goo, ko huunde wonde. Kono almuhimmu ɗon ma'iya on hiɓe wondi. Kamɓe fow wondi. Mo hakkunde ton. Foti ko e jinsu maɓɓe, naa jinsu maɓɓe, ɗun ko huunde wonde goo. Alla wi'i, "Sujjanee oo Aadama alayhi salaam, mo mi tagiri junngo an ngon, mi wutti ruuhu an on e mun. Sujjanee mo." Malaa'ika fow sujji. Ibliisa salii. Ko honno defi Ibliisa salagol? Kanko o analyse, o calculi haqqille makko wonde himo ɓuri o teddude. Himo ɓuri mo teddude, maadaama himo ɓuri mo teddude, haray ɓurɗo on haanaa ƴuwanaade mo o ɓuri. Haray ko jaasingol hoore mun non. Maadaama ko non wa'i, yo accu ɗon. O ndaaraali yamirɗo mo on, o ndaari mo o yamiraa yo waɗan on. O yawitii ɗon, annda yawitagol yamiraaɗo yo waɗane on, ko yawitagol yamirɗo yo waɗe on. Kono ronki faamude ɗum. Yiltii o haddaali ɗon kadi. O wondi kadi, yeeso Alla kadi. O ƴetti aadi, o ƴetti engagement wonde ɓee ɗoo o majjinay ɓe, o accirtaa mo few. O anndi oo ɗoo woni sabu o perdi, kono kan kadi o jokkay. Wonaa attiiɗo liɓugol on waawi, ko sakkitiiɗo on, no gasa ka liɓuɗo wayliti. O wi'i, "Fay mi yiltaaki ɓaawo maɓɓe. Mi iwrnaa ɓe cende ɗen fow." Jooni non, ndee nawnaare ɗoo, o mawninkinaare ɓay annoyi qabaliya, unsuriya, ɗun ɗoo fow, fayde sa ndaari awdi mun ndin, fuɗɗoode mun nden, sa ndaari a taway ko ka mawninkinaare. Menen e ɓen, menen meɗen ɓuri, menen ɓen mawɓe maɓɓe ɓen ko ɓen yangantono mawɓe amen. Menen ko menen werni ɓen ɗoo. Menen ko menen janngini ɓen. Ko menen waɗani ɓen huunde kaari. Hannde so hay ɓen no waɗa huunde kaari, ko ɓay ko hannde. La, ɗun ɗoo Lislaamu qirraaki ɗun ɗoo, jaɓaa ɗun ɗoo. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, himo daɗɗani en haa moƴƴi fii wota sifa ɗun ɗoo yanu hakkunde meɗen. O maaki hadis wonɗo ko Sahih Bukhari, Sahih Muslim, mo ka Sahih Muslim kono alfaadi no serti, nde lafzul Bukhari on. O maaki, "Wala tahasadu, wala tanajashu, wala tabaghadu, wala tadabaru, ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. Si en ndaari ni o hadis ɗo, imo hadis on no juuti. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi en ɗo piiji nayi. Kala gootun e ɗin ɗon ko waɗɗen ɗum ɗon no yona ko lanca hakkunde meɗen few. Wi, "ولا تحاسدوا." Wota on haasodir. Wota on añindiran. Hasad, ko woni hasadu ko تمني زوال النعمة عن الغير. Ko yelagol yo Alla ittu neema mo o neemini goɗɗo. Yi'aa tun Alla no moƴƴi e goɗɗo. E noone woo ko o moƴƴori e makko. Woni ko jawdi o moƴƴori e makko. Woni ko ganndal. Woni ko cellal. Woni ko ɓiɓɓe. Woni ko laamu. Woni ko teddungal. Woni ko koltu. Woni ko ŋari. Tawa no welma sago ma ɗum ko yo iwu e makko. O foddaa e ɗum. Ɗum ɗoo woni hasad. Ɗa anndi si tawi jooni oo mo tawata a weltoraa nde e moƴƴere nde Alla waɗani mo. Si o anndi ɗum, kan kadi o weltortaa kala moƴƴere nde Alla waɗan ma. Si woni hay gooto mo weltoranaa oya moƴƴere nde Alla waɗani ɗum, taw si kanko wakkilto volontairement o ƴetta goɗɗum o waɗane. Kalla. Laawol kisal ko laawol peewal. Ɓe wi'i mo haamike nde nokkuɗaa o tamataama. Si tawii neema mo Alla moƴƴi e maa, naa kanko woni sabu few, ɗum welaa mo, mi sikkaa o wonay sabu haa Alla waɗane neema. Idan, si ɗum ɗon ari hakkunde yimɓe e mujtama, tawi mo bee no haamani oya ko o mari kon. Kayfa tarawna haadal mujtama? Honno yiiroton on jamaa ɗon, honno ɓe wuurirta? E hino neɗɗo sortaa kanko tun, o yaha ka buruure, o wonoya kanko tun. Al insanu ibnul mujtama, neɗɗo ko ɓii social. Ko bee o wonda e yimɓe ɓen, o nafa, o naftora. No woodi ko yimɓe ɓen mari, o maraa, himo hatonjini e ɗum. No woodi ko o mari, woɓɓe goo maraa ɗum, ɓen kadi no hatonjini e mum. Ko bee wona saññee, ƴettaa, an kadi jonnaa. Si tawii non ko nii wa'i, mo wuuri e ɗum ɗoo, haray wuuri albalaawu. O maaki kadi fahin, "Wala tanajashu." Wota on ɗaynindir ka ngeygu. An-najash fi lugha huwa al-ithara. Wa fi al-istilah huwa musawamatu sil'atin man la yuridu shira'aha liyarfa min qimatiha. Ko wi'etee najash ko termugol huunde nde faalaaka soodugol, ɓay yi'ii faalaaɗo soodugol, fii rerɗingol mo, o yoɓa buy. No waawi hara ko ko halda hakkunde on ɗon wonɗo e ukkitaade, hotto prix toowuɗo, hakkunde makko e yeeyoowo on. "A, miɗo yeeyude o téléphone ɗoo, miɗo faalaa heɓirde mo ɗoo 2 millions." Jooni non, si goɗɗo arii ɗoo no faalaa mo, ar ɗoo, ko o yoɓi, o yoɓa senngo dow ɗum. Goɗɗo ara ɗon, o yoɓa 1 million 500. Ɓe inna, "E, ɗum ɗoo, ɗon no fanɗi." Iyen haldi, aroya ɗo inna, "E, ene docteur, o téléphone mo yeeyay mo?" "Ii, mi yeeyay mo." "Ko jelu yeeyoto mo?" "Miɗo hotti mo ɗo taw 2 millions, ko ɗum mi faaliraa mo." Ɓee ɗo no yoɓi ɗo 1 million 500, kono no fanɗi. "E, o téléphone no moƴƴi, ko Samsung, sifa ɗi hannde wela, jogi Android ma nda ko witti, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min, he, min mi yoɓay o 2 millions, accee mi sooda mo." A anndi oya kañum kadi o gaɓɓinoto jooni, en na, "E, jaka aaden si wakkilaaki moƴƴi ɗo, o téléphone laawoto ɗum." Si tawi on tigi waɗii ɗum, ko fii honɗum haɗanaa? Si tawi jooni o waɗii ɗum, tawa téléphone on nun himo waawi soodeede 1 million 400 mille. O ɗa memmini ɓernde makko nden ɗon haa o yoɓoya non 2 millions on, o sooda téléphone on 2 millions, o yaha hare mo welti. "E, aɗa heɓi ɗo téléphone moƴƴo." Goɗɗo inna, goreejo makko inna, "Mi yi'a o téléphone ma." "A, ko jelu sooduɗaa o?" "E, ko 2 millions." E hoore karam, yimɓe no haɓɓiti, kañum sooday mo. E, ɓe ɗayniima. Ɗi 1 million, mi sa jona 1 million 300 mi sooda, e, a yaali si a jogi sifa makko ɗo. Sa joni lan 1 million 300 mi addante o. Hakkunde ma e Allah honɗum? Mi yi'a ɗon. Ayi, oɗo ko hanki mi soodi oɗo. E ɓe leydi ɗi ko gootum. E ɓe huɗaaɓe. Ay, ɓe huɗaaɓe. Ay, huɗaaɓe ɓe janfila. Ɓe na ɓe janfa, ɓay ko termine iwɗo mon, an, yimɓe anndi ko termine iwɗo, hino parɗe watte ɗon ne. Ko ɗon hayta, ko ɗum wasi ɓe ɗayni on. Honno wonta ka ɓernde on ɗon? So fottoyi e oɗa, o anndi jaka ko plan o jouno ɗon, o hotti prix jaka ko fenaande, wonaa ngayngu e konnaa gonta hakkunde maɓɓe. Ko yeloto tun, hannde kadi sago makko ko yo on heɓu tun albalaawu. O maakani en kadi fayin, o ɓeydi ɗon, e wala tabaghadu, wota on tikkindiran, mon ɗal goɗɗo nii tun, ari no mettammi, fii on ɗum, no mo mettammi tun. On no mettammi. Ngin no mettammi. Fii on ɗum, wallahi min ngin no mettammi tun. Jinna wi'a ngin yiɗaali mo. Min ngin welataa lan. Fii on ɗum, naa fus, kono min ngin welaa lan. Kangi kadi si ngi anno kan kadi ngi a welataa ngi koy. Tew e tew. Jooni non, sa añiri goɗɗo nii nala nii, o woñaama, o hibba, o tooña, o waɗa fus. Futtere man na o waɗaama. Añiraa mo nii tun, ƴettiraa mo nii, ƴettanaa mo tun nii contre. So o anndi ɗum kan kadi o yiɗete, o yiɗataa ma. Yimɓe makko ɓen si anndi ɗum ɓe yiɗete, kala yiɗnooɗo mo yiɗataa ma hannde kadi. An kadi, yiɓɓe maa ɓe yiɗataa ɓen ɗon hannde kadi woni honɗum? Conflit. Woni ngayngu bambindirangol. E menen on ɓen, menen on ko woni mawɗo gorol ka amen. Men mo faalaaka on, men faalaaka on tigi. Menen ko ɓe woni, ko ɓe joganii men ɗo. Ɓe woni hooreeɓe ressortissant amen ɗo. Ɓe woni mawɓe amen ɓen ɗo. Ko ɓe woni sukaaɓe amen ɓen ɗo. Menen mo faalaaka ɓe, men faalaaka mo. A menen kadi, men faalaaka. A menen kadi, a menen kadi. Albalaawu. O wi'i, "Wala tadabaru." Wota on huccindir. No jeyaa e ko watta sabu haa yimɓe huccondira mawninkinnagol. No min hakkitande an alaa ɓe. Min haaju an he, ko pine fottini en ɗo. Min fi en huwondiral hatta haaju an feewa nani. Jokku haaju an miɗo jokki he, ta tugga nani. Ko ɓe jokki. Korun an, beɗun an. Jeyaa e ko woni waɗde ɗin sabuuji, on korun an, beɗun an, affaire ji politique ɗin. Oɗo no ka parti to, ono ka parti to, ono jingani, ono jingani, ono menen, he, ko ɓe, ko kamɓe onno, menen, men hakkitama e jokko haaju maɓɓe to menen, he, enen kadi mayen gay. Ɗin albala'uuji sincaaɗi fewndo ɗo, ɗi no lorri yimɓe ɓe moƴƴi non. Ɓe wi'i ko démocratie. Naam. Min ko mi yi'i kon tawa enen, en hewtaano niveau tawa few. Africain haqqille ɓe ndaal tawa haa hewti niveau fii o démocratie. Tentini enen ka men ɗo. No woodi e leyɗe goo, a tawa neene gootooɓe. Immode jooɗode. O no woni o parti to, o no woni o parti to. Haaji maɓɓe fof ko gootum. Si yawtii fewndo vote, mo ɓe no dogude yaara to, kono ɗum watta konnaagu hakkunde maɓɓe, ɓe sonkirta ɗum, ɓe inndirta fii ɗum, itte sikki kamɓe piira. Kono enen ɗo, yani parti on no wayi wa diina. Sa woni ɗa haray lanni ko woni to ko fof haray woni heeferɓe. Wi wala tadabaru, taw huccondir. Sen huccondiri mo ɓe jokki haaju muɗum, tawi o hay gooto hollata o ya mboddi. Woni jamaa hoy, jamaa hoy. Ɓeeɗa no ɗa, ɓeeɗa, e ɓeeɗa ɓen ɓe welda fes, ɓe hollindirta haaju, ɓe wallindirta. Allahu akbar. Haray haaju maɓɓe boni. Haray haaju gaño maɓɓe on feewi. Ko ɗum ɗaɓɓeteno haray. Haray ko gaño maɓɓe on ɗaɓɓaynoo kon o heɓi. So wonii jamaa gooto, wonii peccoy peccoy, ɓe huccii to, ɓe huccii to, mo ɓe faalaaka oya, haray ɓe wonii huutorteeɓe tun ila yawmil qiyama, haa ɓe acca ɗum de. Sunna Alla on ka leydi ɗo. Kala ɓe Alla hawti, ɓe Alla hawti ɓe laral, hawti ɓe ɗenngal, hawti ɓe ƴiiƴan, hawti ɓe haajuuji, wurdi ɓe zamanu gooto. Ɓee ɗoo wi'i mo ɓe min mi faalaaka oya. Ɓe woni moƴƴo bom, ɓe woni dampindirooɓe. Galaaɗi nayi no ɓattondir kono memondirtaa. Ɓee ɗoo ɓe wona huutorteeɓe tun haa ñande ɓe yiltiti e sunna Alla on. Nokku goo, e riwaaya goo, o ari ɗon o inni, "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Nokku goo o ɓeydi, "Wala yabi ahadukum ala bay'i, wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din." Wota yoga e mooɗon yeeyu e hoore ngeygu yoga. Ɗum ɗoo kadi ko yani awamilul hasad wal bughd. Ko watta sabu haa añindiree. Ko watta sabu haa añindiree ka faggagol, ɗaɓɓugol gonngel. Heewi ka ɗum woni sabu, si tawii jooni min ko tuma ɓeeɓan maa o si heewanammi, si heewani lan tun ɓeeɓante, haray problème arii. Ka yeeyugol, si tawii mi haldii e goɗɗo, mi weeɓitanii mo ko mi yeeyata kon, men termi haa men fotti net. A addoyi sifa on marchandise ɗon net, an kadi a ɗuytii prix e ko men haldi men fotti kon. A anndi ko kan, an ko soodanta. Sa jatti lan client, mi yejjitantaa ma ɗum. Haray ko mi yelanto ma tun hannde kadi ko perdugol. Madama non ko non wayi haray dagaaki. E hadis on no soggi haa o inni neɗɗo on, julɗo on, julɗo ɗimmo makko on ko siɗɗo makko, wota o tooñu mo, wota o accudu mo e hoore makko ka o tampata. Ta o naɓu mo haa ka metti fii ɗon o sorto. Ta o sortu mo koyɗe. Ta o bonnu mo pehe. Ta o naadu mo e hono mo hanama. La yakhdhulhu, khadhalahu. Ko a faamingol wallay mo haa o naata e problème, sorto non. Ayna mo inna, a heɗo kaari ɗo non. A yiyay ɗo hannde, a anndaa si mo ngordi. Yonii neɗɗo bakkaatu e bone ka o jaasinta siɗɗo makko julɗo. Aybina mo, hoyfina mo fii alhaaliiji goo, fii o maraa jawdi. Laarii ngel no wayi, laarii ɗum. Maa fii dono ɓurti mo nokku goo, hayfina mo, hoyfina mo, foygintinna fii makko, jaasina mo, ɗum ɗoo ko bakkaatu moolanaaɗo. Musiɗɗo maa julɗo on no o wayi woo no wayi. An anndi fawaariqul ijtimaa'iyya, piiji ko woni e senndinde yimɓe kon hakkunde jawle, laamu e teddule, korto karta, ɗum fof, wonaa an waɗanta ɗum hoore maa. Alla eɓɓiino ɗum fof. Si Alla waɗanii ma ko luɓe, ɲande goo iway. Imma iwra ngurndan maa mayde. Wota bunngir ɗum, mantuɗaa ɗum e hoore yimɓe luttuɓe, yimɓe ɗum fof jaasinaaɓe faamina an ko lasiliyaagal maa, maa ko kohankaagal maaɗa, ko ɗum woni si heɓuɗaa ɗum ɗoo. Idan, ɗum ɗoo ko huunde nde haana. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɲande goo, o nani e hakkunde taakamɓe Madiina e ferɓe ari ɓen iwi Makka, o nani haala ka welaali mo. Gorko goo e ferɓe ɓen, o tampini taakanjo goo ka koyngal makko. Ɓe inni o huɓi ngal, ɓe inni o heli ngal, ɓe inni o barmini ngal. Kasaa. Ɓaawo o tampini mo ka koyngal, taakanjo on kanko o firiri ɗum, ko wi'ugol ndaari ɓe hoɓɓe no iwi ka mun, no ari ɗoo, no waɗa men ɗum ɗoo. Kanko tun non e makko o waawataa mo. O faala noddugol faaɓe. O wi'i, "Yaa al Ansaar, hee taakamɓe faaɓe lan. Siɓɓe an taakamɓe, faaɓe lan. Ndaari o koɗo, ferɗo arɗo ɗoo no waɗa mi huunde kaari. Yo on jooɗi ɗoo." Ko ɗum woni maana haala kan. Koɗo on kadi, ferɗo on, kan kadi ɓay o tawi o noddi no wonni, "Yaa al muhaajiriin." Aya onon kadi ferɓe, awa enen hoɓɓe ɓen kadi, ko enen ɗoo nanngaa. So on hakkitilan e oɗo ɗoo, awa ɗoo si iwi an ko e mooɗon. Ɗum woni maana haala kan. Tawi yiite ngen fokkiti huɓɓugol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "أدعوى الجاهلية وأنا بين ظهرانيكم، دعوها فإنها منتنة." On nodday ɗoo noddaandu majjiyanko. Miɗo hakkunde mon ɗoo. Ko waɗanɗon ngaɗa lislaamu kon. Jinngangol, jinngangol siɗɗo muɗum e hoore tooɲe, ɓay ko ɓe siɓɓe. O waɗa ɗum hakkunde mon, ɗoo miɗo hakkunde mon kadi, hay fewndo ɗoo miɗo hakkunde mon ɗoo. O wi'i, "Accitee ɗum, liɓee ɗum no ɲiddi, no luuɓi." Naam, دعوى الجاهلية منتنة، natina. Ko waɗi ka mahii ɗon, Ko goonga, jingan siɗɗo maa on. Ko Nelaaɗo maaki kon, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Qalu, "Nansuruhu mazluman. Wa kayfa nansuruhu zaliman?" Wallu siɗɗo maa on, jingan mo. Woni ko kanko tooñi, woni ko kanko tooñaa. Ɓen Nelaaɗo, si tawii ko kanko tooñaa, meɗen anndi no men jingirana mo. Men jinganay mo, ɗum ɗon men wallitoto mo. Kono si tawii kadi ko kanko tooñi, ko honno men wallirta mo? O maaki, "Khudu bi yadihi." Nanngee junngo makko ngo, innen accu tooñe. Hey, ta fillo ɗum nani, menen men tawtaama ɗum nani. Hey, ko kanko tun nani, menen men tawtaama ɗum few. Menen ɗoo, hey, taw nanngitir men menen, ko o woni e gerde kon, ko kanko tun. So yahay ɗo wowli innde amen, awa menen ga fof musidal ngal ko huunde kaari, o wonaa goonga makko. Menen men tooñataa. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Ɗum anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, o haɓuno fii o unsuriya, fii o jaahiliya, e o jingaama ko ɓe anndunoo kon, ko woowanoo kon, ɓay menen on. Wonaa ko haani. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Arba'un fi ummati min amri jahiliya, la yada'unahunna. Al-fakhru fil ahsabi, wat-ta'nu fil ansabi, wal istisqa'u bin nujumi wan niyaha." Rawahul Bukhari. Laaɗo maaki piiji nayi e ka mofte an ɗoo, ɗin ko piiji majjiyanko, ko ko wattenoo ado Lislaam, ko yimɓe ɓe anndaa Alla, ko ɓen waɗayno ɗin piiji. Kono ka mofte an ɗoo, ɗi mulataa. Iɗi ga, no woodi woɓɓe goo ɓe waɗay ɗi. Bayna faynatin wa ukhra. No waawi hara naa ɲande o ɲande ɗi watte, kono woɓɓe goo waɗay. Naa fow watta, naa fewndo o ɗi watte, naa nokku o ɗi watte, kono no woodi haray wonɓe e waɗde. Ɗi mulataa ka mofte makko ɗoo. O maaki, mantorgol e dambe. Menen woni daye ɓen, menen woni seydiyanke ɓen, menen woni ɓee ɗoo. Hee menen hey, ko wolti e menen ko ɓay men alaa ɗon. Kala ka mantorɗaa dambe maa e hoore ɓe, yimɓe goo, a aawii ngayngu moolanaangu ka ɓerɗe maɓɓe. Ɓe faalaaka men hannde kadi. An e goɗɗo ɗon naɓude e huuwondirde haa o so'a wonde hiɗa waɗi mo kanko na o huunde. Ka o anndi ɗum woo haray gasi. Heddii ɗoo ko si tawii a jogii doole goɗɗe goo ɗe waawɗaa, tawata o waawataa sortaade e ley mbawdi maa ndin, gollitiraa ɗen doole ɗon, o heeƴira sabu ɗum ɓay o maraa feere. Kono ka ɓernde, a alaa ka ɓernde makko few. O maaki e yuwugol askooji ɗin. He, taw si on ko ɓii halal. Taw si ko kaari on ɓen kaari. Kaari on, est-ce que ko e ɓen o jeyaa? Est-ce que on na ardaaɗo? Ɗon no heewi. O maaki e yardinorgol koode, ɓay nde hoodere ɗoo nde fuɗɗiri gaa, hikka ndiyan aray moƴƴi, ɗaccu ki hikka ko nii ki wayi, hikka ko telen ɗoo ki ardi. Awa nde hoodere ɗoo ko zaawiyaare nden ni, hinde waɗi bukkol, ɗum ko ndiyan tun. Ɗoo kadi ko huunde harmunde. Wan yaha e wullugol linta moƴƴereeji mayɗo. Neene mo neene an on addaynooɗo ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, waɗaynooɗo ɗum ɗoo e araraaji awraɗaa. Naam, mo nani maayeele goo nokkeeli goo, o nani yundabul mayyit, moƴƴereeji mayɗo no konte. Ɗen anndi non ko ɓuri heewde kon enen ɗoo, hay niyaha on, wonaa on maana ɗon tun jooni. Acca haa goɗɗo maaya ɗoo hara ko garan kelkenjo. E ka, si fure on addaama, si ko ka stade o naɓaa, si ko Faysal, si ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, inna jooni awa hewtii ɗoo jooni haray ɓe o wonno e gollude ɓen haray mo ɓe ar wowla ɗoo ko anndi kon e makko. Sani ɗon ɗum no wowlee. Mantaama ɗoo wo fure. Wowlee non ko o wonno huunde kaari, ko kaadirjo ɗoo, ko ƴawɗo ɗoo, cippori ɗoo, wanno watton hii. Fewndo ko wuurno non, ko honno jogorno mo. Almuhimmu ka raɓɓiɗi ton, khulaasa on, puisque ɓe addi ɗoo kaydi naane holli goɗɗum. O racisme yaagal, Lislaamu jaɓaa o noone ɗoo. Lislaamu no jaɓi yaa wallu siɓɓe maa ɓen, kono ko e hoore goonga. Hara naa e wongol contre woɓɓe. Ella alaa non wallu siɗɗo maa on dey. Haaruna ko honno, "Waj'al li waziran min ahli." Honno o wi? "Haaruna akhi." Haaruna akhi on no ɗon. Ɗum na problème. Awa Haruna akhi de. Kono nun na e hoore contre goɗɗo. Ƴettugol kadi wi'a ngol leñol ɗoo ngol fof ɓen ɓe moƴƴa, ɓen ko bonɓe. Ta'mimul khata'i khata'u. Ɗen jogii ɗum. Ɓen ko huunde kaari, ɓen soosooɓe moƴƴa, ɓe maninkaaɓe moƴƴa, ɓe fulɓe moƴƴa, ɓe berseeɓe moƴƴa. La. Alaa leñol marngol moƴƴuɓe tun. Alaa leñol ngol mara ɓe moƴƴuɓe. Alaa leñol wongol ɗaa ɓe fof ko bonɓe. Fof ka ɓe Alla no jillindiri. Few al mujtama'ul madani. Communauté Madina on, ɓe Nelaaɗo wonduno e mum ɓen. Bonɓe alaano e maɓɓe. Abdullah ibn Ubay, Abdullah ibn Ubay ibn Salul alaano e maɓɓe ton. No e maɓɓe. No ton woɓɓe waɗaaɓe hidde waɗa wonaali ton. Maïs waɗano ka hidde. Ghamidiyya waɗano ka hidde. Naam. Ko hulɓinii kon ko si tawii bonɓe ɓen ɗuuɗii ɓuri moƴƴuɓe ɓen. Tawde Aisha wi'ino, "Anuhlaku wa fina salihun?" Qala, "Na'am, idha kathura al-khabath." Men halkete tawa moƴƴuɓe no e amen? O wi'i, "Hii, hii, si bonɓe ɓen ɗuuɗi." Si tawii yorɗi ɗin ɗuuɗi, sunnoray kecci ɗin. Idan haray, jokken soobee, tertoɗen wongol contre goɗɗo. Tawa wonu contre hay gooto. Jokku golle maaɗa. Ko moƴƴi kon wonu nafoowo. Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko ɓurɗo nafude yimɓe ɓen woo. Ko satti woo wota añir goɗɗo nii tun. Biduni sabab. Ɓay tun, himo wowla ngal ɗenngal ɗoo. Maa ɓay himo jogii oo couleur ɗoo. Maa ko nokku kaari o iwri. Hadi awsaf tardiya. Usuliyankooɓe wiyata ko awsaf tardiya. La dakhla lil insani fiha. Ko piiji ɗi tawata ko Alla waɗi e neɗɗo, wonaa neɗɗo on waɗani hoore muuɗum. Tawgol ko ngal ɗenngal ɗoo o wowlta, o fini o tawi ko Pular o wowlta, maa ko Soso, maa ko Maninka, maa ko Français, maa ko Anglais, maa ko Dutch, maa ko ɗum ɗoo. Maa kanko waɗi. O wongol e ngol leñol ɗoo, wonaa kanko suɓii ni Alla waɗan huunde kaari. E couleur mo woni ɗon, wongol ɓaleejo maa daneejo, raɓɓuɗo maa juutuɗo, kaanuɗo maa labaaɗo, ɓowra sukunduujo maa ñobbo sukunduujo, wonaa kanko suɓani ɗum hoore makko, wonaa kanko moƴƴini hoore makko. O jeyegol e ndee nokkuure ɗoo ko Macenta o jeyaa, maa ko Sigiri, maa ko Telimele, maa ko Boke, maa ko, naa kanko waɗi. Hadi awsaf tardiya. Ko sifaaji ɗi ñaawoore aggataake hoore mum. Ko waɗi wonaa neɗɗo on waɗi. Ma alladhi yu'akhadhu bihi al-insanu wa ma kasabat yadahu wa ma iqtarafa bihi lisanuhu. Ko neɗɗo nanngitirtee ko ko juuɗe makko ɗen faggiti ko, e ko ɗenngal makko ngal wowli ko. Ko golle makko ɗen e konnguɗi makko ɗin, ko ɗum o ñaawirtee. Si tawii golle makko ɗen no boni, konnguɗi makko ɗin no boni, hay si tawii ko taaniraawo Nelaaɗo, hay si ko Qurashi, Haashimi, Muttalibi, ñaawete wonde oo ɗoo o moƴƴaa. Wonaa kanko shakhs on, wonaa loopal ngal ɗoo wonaa ndaareede, ko golle ɗen. Si o moƴƴinii, kala no o waawi wa'ude. Ko o moƴƴini kon, himo haanaa jarneede, o qirritane wonde o moƴƴini. Ɗen anndi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Alaykumu sam'a wa ta'a." Hadis Irbad ibn Sariya. "Alaykumu sam'a wa ta'a, walaw ta'ammara alaykum abdun habashiyyun muja'adu ash-sha'r, ma mujadda'ul anf." Nanen ɗoftoɗen si ardike e hoore meɗen, hay si tawii ko yette soojo. Hay si ko yette soojo. Allahu akbar. Holli wonde neɗɗo on ko kuuɗe makko ɗen e konnguɗi makko ɗin. Idan haray khulaasa on, wota en nanngitir goɗɗo bonnere nde goɗɗo goo bonni. Ɓay wonaa oɗa neli oɗa. La taziru waziratun wizra ukhra. La budda an nakuna adilina fil hukm. Be wonen nunɗuɓe ka ñaawoore. A fotti e goɗɗo o bantike mo. Fottoyɗaa e goɗɗo goo wowloowo ko on wowlata ko ina ɓe fof ko ɓe gooto. O waye. Kono, al adlu fil hukmi amrun sa'b. Nunɗugol ka ñaawoore, naa ko weli fii. Zaman mo wonɗen ɗoo, ko mi wattani le kon ko woni e defude en ɗoo fof, ɗi albalaaji fof ko politique. Ko mi inni kon, o démocratie wonɗo ga men ɗoo, ma adda ɗo Afrique ɗoo, e egginaɗo ɗum waɗoya e valise wal adda, o ɗoo no sonjude e moƴƴi non, fii leƴƴi leƴƴiyaagal ngal, sendindirgol en, aawugol ngaynguuji e konnaaguuji e haasidaaku hakkunde ɓiɓɓe e leydi wootiri, ma leñol gootol, ma hay haa hewta e nder cuuɗi ɗin e hoore muɗum. E ɗon ɗoo non lekki mun kin, ko yiltagol ka lislaam. Ko ñawnta ɗum ɗon woo ko lislaam on. Puisque lislaam on kañum holli en wonde neɗɗo on ko nanngitirtaake sinaa ko waɗi kon. Ko goɗɗo goo waɗi, ɓay naa kanko neli mo. O nanngitirtaa mo ɗum ɗon few. E mbaadi makko ndin e alhaali makko on fof, o nanngitirtaake ko o waɗaa kon, ko Alla waɗi mo kon, ko kanko ko o waɗi kon, ko ɗum o nanngitirtee. Haray o leƴƴi leƴƴiyaagal ko nawnaare, nde mi wi'i on ko nawnaare ɓaawoore, nde ari haa nde tawi en enen kadi. Ɗum non terɗe, sinaa ɗum wallaahi, si en accitaali ɗum, o leƴƴi leƴƴiyaagal, añugol goɗɗo nii nala nii tun, fii himo wowla haala ka an a waawataa wowlude, maa mo jogii ndii mbaadi ɗoo, maa ko nokku kaari o iwri. Si en accaali añirgol yimɓe ɓen nii tun, si en reenaaki baraaji ko wonɗen e heɓude kon, ko yanngotoɗen, juulen, hooren, janngen, zakken, fow haray ko yimɓe wonɗen e yannganaade. Wallaahi, hiɗen ño'a ɓe, hiɗen wowla, hiɗen aybina, hiɗen fena e hoore maɓɓe. Si en reenaaki, haray baraaji men ɗin ko kamɓe wonɗen e saakitande. En torike Allah yo Allah o dandu en ɗum. Haray ɓay wonaa min to woni yewtoowo on ɗoo, karamokooɓe no heewi ɗoo buy. Haray conférencier jo ɗimmo on kadi ari, Cheikh Mouhammad Moukhtar Fadi Diallo. Haray min mi daroo wano ɗoo, e hoore fay mi yiltitoo ka mi fuɗɗornoo ɗon, mi jarna ɓee mawɓe ka misiide ɗoo, mi jarna ɓee sukaaɓe organisuɓe ɗum ɗoo, e ɓee karamokooɓe meɗen wonɓe yeeso men ɗoo, e jamaa on ɗon fow duhiiɓe suddiiɓe, ɓay en ɗoo fof ko addi en ɗoo, ko faale heɓugol baraaji. Allah ta en faɗu baraaji ɗin. Torike Allah subhanahu wa ta'ala hawtu en ɗoo e hoore nde ɗoftaare makko ɗoo, e fii ka diina makko ɗoo, yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Haray si tawii faljere waɗii ton ko immorde an, si tawii sawaaba no ton haray ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɗiɗo siyahu tashahhud, konnguɗi fii tayya ɗin hiɗi yahi wano konnguɗi nayi. Ɗi fof majji ɗi selli. Ko ɓuri sellude ko tahiyya mo Abdullah ibn Mas'ud o tayyornoo on, "التحيات لله، الطيبات، الصلوات، أو الصلوات الطيبات." On ɗon siiga, ko on non ɓuri sellude majji. Honde fof ɗi selli. Kala mo on tigi waɗi no yona. Yani fardu alaa hakkunde mun, la tayyori ɗum ɗa, tayyori ɗum ɗa. Kono ko ɓuri tabutugol ngol, tayya mo ndar jannginno Abdullah ibn Mas'ud on, ko on ɗon ɓuri ka tabutugol. Ɓay jooni si goɗɗo no ari ka Sahihayn, goɗɗo no ari ka goɗɗo e majji, maa no ari ka Sunan, hay si ɗa no selli, kono ko selli no wi'ee no selli, e ko no wi'ee ken no selli, e no selli ken, hein? Hara ko on no ɓuri jogaade ɗuma, ko ɗum ɗa, kono fof ko konti waɗde won no yona. Am ɗon ko taalibaaɓe Cheikh Albani ɓen, rahmatullahi alayhi, kamɓe on ko non ɓe yi'iri, ɓe ceerno maɓɓe on Cheikh Albani e Imaamu Shawkani, kamɓe hiɓe yaari, hay Ibn Hazm tañi no tawte maɓɓe zahiriyankooɓe ɓen, ɓe yaari wonde sonnaajo fiiliiɗo no waawi memugol Alqur'aana on. Kono jumhurul ulamaa'i, bi maa fiihim al a'imma al arba, almaamiiɓe ɓen nayo non, e karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fewndi ɓe fewndo ɗoo, hiɓe yi'i wonde sonnaajo fiiliiɗo haanaa memugol Alqur'aana on, memira juuɗe makko ɗen. Min ko ɓen ɗon mi tawti. Ko ɓuri wonde reenagol ngol fii teddingol Alqur'aana on, sonnaajo wonduɗo e fiilayeeru, hara o memaali, nde wonnoo o laa yamassuhu illal mutahharuun. Memataa Alqur'aana on si wonaa laaɓuɓe ɓen. Ɗoo ko ɓura tañinere laaɓal ngal ɗoo ko faandaa ko at-tahaara min al-hadasi al-asghari wal akbar. Fii kala haalaaji ɗuuɗi no nder ton, ko ɗon woni rentagol ngol. On tigi o ronkugol memugol, tawa no daginoo ka o mema, no ɓuri o memugol tawa o haanaano memugol. Oɗo lanndii woo si tawii no shartina e hoore gorko jombuɗo sonnaaɓe buy, ka tawata so senndanii ɓe, mo bee e ñalaande mun nden so hewti ko bee o yiida e makko e ndaɗɗudi. Kaa ɗun ɗon ko yiltii ko taaga e faale. E karamokooɓe goo no wi'i, e nder balɗe nayi ɗen, e nder balɗe nayi ɗen, Sonnaajo on no haani yiɗde, gorko on no haani yiɗde sonnaajo makko on, hay si ko gooto, e nder balɗe nay ɗen, jemma gooto, nde wootere. Si tawii ko sonnaaɓe nayo, yalli haray sonnaajo bee no haani henndaade e nder jemma, haray kanko fowtaaki. Woɓɓe inni, e nder ɗon haray ko balɗe jeetati ɗen, balɗe jeetati ɗen, haray sonnaajo bee no foti heɓugol nde wootere. Maanaa, no waawi e nder, si tawii ko balɗe ɗiɗi o waɗanani ɓe, e balɗe ɗiɗi ɗen o jonna on tigi nde wootere, o waɗa kadi nde wootere, nde ñande wona repos, nde ñande wona golle. Kono non fof alaa ton ko waɗa tahdid. Jooni non, إذا لم يحد في الشرع رجع تحديده إلى العادة والعرف. Kala ko tawata sharia on happaali, inni ko hasaba kaari, haray happugol ɗum ko yilti hannde kadi ko aada on e mbowka kan. Ɗo ko hakkunde maɓɓe. Ko woni, wota wonu hara si ko ka oɗa, ɓaawo makko ngon no muusa, awa himo ronki, himo ɗumanni, himo ɗumantini, si ko ka oto hara mo softi. La, si tawi ko nawnaare maa ronkere, yo ar hara mo bee fewndo mun kadi ɗum wonde aray. Kono huulangol tun, ko nokku ngootun tun ɗon kan hara no ronka tun. Si ko ɗaa kan no softa tun, ɗum ɗon haray ko tooñe dey. Ko ɗum ƴettugol sonnaaɓe buy ɓen no jogii riski moolanaaɗo, ta on tigi aro yawmal qiyaama hara ko senngo wooto o mari. Faalaaɗo gollugol e banque, ko mi yamirta mo, ko yo ɗaɓɓu nokku o ka golla, hara naa ka banque. Jooni non si woni, fa in, kon lan maa kono, fa in abaytum, si tawi on tigi salike, illa al amalu fil bank, hara yo on tigi ndaaru e départementji goo no ton no sindi. Wongol ka guichet, hara ko retrait e versement, maa wongo ka ɓuuɗi konteteeɗo, maa, en tout cas, hara naa kanko woni représentant banque on, signoowo on e intérêtji ɗin hakkunde clientɓe ɓen e banque on. Ɗon taw memu ɗon few. Wongol kanko woni représentant banque on, kanko signata, inna men waɗante huunde kaari, men tonnante huunde kaari, inna awa. Signu ɗo, signu. Ah, min kadi mi signi. Ɗon taw won ɗon dey, yo won fonctionnaire luttuɗo hara naa on poste ɗo. Jawdi ballon. Allahul musta'an. Ka lasili, o ballon ko puyndan, ko sama kala. Kono, si tawi wonaa joueur ɓen itti, wonaa joueur ɓen itti mbuuɗi ɗin, naa kamɓe cotisé. Ko woɓɓe goo wallini, imma ko société, ma ko gouvernement, ma mi anndaa. Ɓen ɗon wallini, inni jooni fije, gañiiɗo o ko kañum jeyi. Haray baasi alaa, no dagi. Kono wonaa mbuuɗi rerɗaaɗi e muuɗum ka Lislaam. Si ko mbuuɗi wonde heɓorde e puyndan, piiji buy no nder ton, jokki nder ton. Accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Alharamu bayyinun, alhalalu bayyinun, wal haramu bayyinun, wa baynahuma umurun mushtabihat aw mutashabihat. La ya'lamuha kathirun minan nas. Fa man ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waqa fi shubuhati waqa fil haram karra'i yar'a hawla al hima yushiku an yarta fihi. Haray rentagol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude, hara waɗaali hoore muuɗum e yeeyeteeɗo soodee. Eey, naam. Woɓɓe goo kadi lanndii, sonnaajo, so tawii sonnaajo wondii e moodi muuɗum haa ɓiɗɗo heɓaaki, o jommbitii goɗɗo goo, haa jooni ɓiɗɗo heɓaaki ka ɓe ɗiɗo non. Haray ko honɗum o haani waɗde? Si tawii ɓe ndaarii, ɓe tawii ko gorko on mari nawnaare nden, e kanko sonnaajo on, ko honɗum haani waɗde? Sariya on no newnani mo, no suɓini mo. No newni yo won ɗon. Si tawii moodi makko no huntande mo haaju, ko woni ko gilkoy koy woni wuura, o waawi wonde ɗon. Naa fuy. Ani heɓugol ɓiɗɗo wonaa sharti fii waɗugol dewgal ngal yo sellu. Nden men Aisha jibinaano, kono Nelaaɗo accitiraali mo ɗum. Emo suɓinaa non kadi si tawii o faalaaka wonde ɗon, ɗum ɗon ko ella mo tawata mo newnanaa tortagol hoore makko. So tortike hoore makko, haray moodi makko accutu mo. Ɓe lanndi, ɓee ɗoo lanndiiɓe ɗoo wonde wallitagol ɗenngal mum ngal fii no ngal yaara yeeso, ɗum no jeyaa e jinngangol leñol, o woye. Faamee moƴƴi ko min ni kon. Ko wallugol jinngangol leñol mum fii tooñugol woɓɓe, bonnugol haqqeeji woɓɓe, lorrugol woɓɓe, ɗum ɗoo woni dagaaki. Amma wallugol hoore maa e leñol maa ngol fii no ɓantoraa, ɓantaa ɗenngal maa ngal. So a ɓantike, a ɓantii ɗenngal maa ngal, a nafa yimɓe goo. Ɗum ɗon en laalaa e muɗum. Naam. Naam, woɓɓe goo kadi lanndii, hari, naam. Naam. Haray yarli hino newoo ka gorko fiyansa debbo, kalima mi waawi tan français, yalde no newo ka o fiyansa debbo, si tawi o fiyansii mo, sey no newo ko haa honde tuma kadi haray wata maana dagal. Fiyansagol ngol, no mi faamiri non, ko tanagol. Ngol tanagol ɗon, no waawi tono yalta e mum, no waawi tana yalta e mum. Yo anndu tun, ka o fiyansii mo ɗon, ko debbo janano e makko. Wonaa yo ɓe weddodu, wonaa yo ɓe memondir, wonaa yo ɓe lunnondir, wonaa yo ɓe yaltudu yaagol restaurant, itte sikki yaagol ka maayo fubboyo, itte o argol ka makko, maa o yaha ka makko, ɗun alaa ton few. Ko debbo janano e gorko janano. Dagike hakkunde maɓɓe woo, tuma puutooji ɗin piitondiri, ɓe duhi, ɓe inni, "Awa, Alla waɗu barke e dewgal ngal." Jooni non, ko heewi ko wonɓe e fiyansude ɓen, hiɓe yande ɗon, ngol tanagol ɗon ton, e tanaaji no yaltude e muɗum, moƴƴi non. Ɓay woɓɓe si ɓe fiyansike mo, ɓe inni jooni awa, jooni ɓe tanike mo. Ɓe watta mo ɓeyngu, isan fayda. Ka ɓe yahata ka mari, no ko fiancé an on ni. Fiancière ko fiancière maa ko honno wiyete mi annda. Ɗum ɗon fof wonaa ko dagi. Few few yo anndu ko debbo janano, gorko janano, non haray ko ɓe rento. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.